Romancho Morigereri nigo musacha yo mo miaka igatu ali tuko liegoro asireti obugima bugaye maiga yogo so imeyoroche rwa mugonga rugotoka ime yebunge ya bobasi ase egotebeka mna nigajete gwaka ontimbu umulikito kiripati kobi nigatwarga ni robot yoru asenchira yobwekirano Nege kurwa kyogo ichane Kenya ko bagekoba asensemo ya mugonga ase umusawo yo mo gw'imyaka 35 anyara ko bagagoswaroche mnolyo gwa kuntimbu kuri ndoso ase ndiba eyiga touch kunyara ko bagagosoka ndibe eyiga emanekane tebuna ndiba ya Maria chana imya uroche rwa mugonga nigo abana banarite gwaka ontimbu asaroro nabo yiko abantu abanene asomo muroyiga enyora ase okurwekiga gatinde te kuri ndonyara ko bagakurumira nakwirero gusira ko bwaye abatengeri nigo baeresera igoro yege korwekeiga nangi kyaba nyuma omusawo yigataranyana kubaga gusira ubugima bwaye momoro ikyaracha aswera rugoroga otirimboka ochaga gatiga ige kwamba korekana ngomwana nonyoro mogokora nganko goshirikiara se marua ya otindi bono ntumanyiti aronga marukyanyu because ni mchana nabokoranga ukwana nabikwa matana na maybe na tindete yano kana macha mugwachi lakini asibato na atambe hata ingawa ni ilikuwa mlevi mahali ni barefu sana na asara atambe alikucheza na horo akoimoka kusuka gochimotu kagusuka gochimega oguroche na ndosoka kamurambaro baikana spega iga igitiga omo muranaro yomo omo bwata omotei twende kuchigetigo nande momoroyo eromo bwatuka eramo bwatuka nando swaroje wenda gare sasa gakona kali kumba bana mbingo nya kwa kontembo gatigali momoroyo royo bwato yonde omo tobeka gochiroje na kibona singeli gochizo William Moriro no senior chief obombaba East ensemo ase kurukanya ko bagekobera igo nabona taka ko kwana sa bayibori ase omocharo twanyori tukori rero omumuromo ke asiriri obugima bwa ase ngenjo ya mache iye gukwanekana ngamwa muroyo gari ngonya guchesana abana banda iga mwache nara abagwa kontimbu abaroche ngana kira kina sa nabwo atendibere ndiba ya Maria chana imeyoroche rwa mugonga nigotebekana kunyara ko bagegorira ogusira ko magima mange nase amagima maganya kuba gusira n'ubugima bw'umusa bw'umwakoyo mo gotebekana gusira atanyara kuba kagutoka wigarichinga kichiga yambaye talirimo irama ya abugima bw'abantu ngatwa rusira abantange babere batatu asenjirenga muneye na utwaje gotebya abayibuli mulenda abanenga ki bale kirusa y'umutinyo yonane tibanya gocha sa machaya gocha ontimbu ikegera na bagera amachira make onyora nantu asiriro abana baito asenjirenga muneye niga basabire abayiboli kunyana ko bwakubarinda abana babo bacinga kibale isiko na mono ekero bagwaka ontimbu ase chindo chibunenchiga ekere gotanga mibasokorete nyako bage kwitsiriria amagima abo inse igo tulenda abana baito atwakikishe ngambali ko charoche kwanya bagocha babe na abantu abanene lakini mbabase wa kontimbu nga mache na make tali make kirindi banera irira abantu baito abange tulende sana ntosiri bugima nande buno gutwasiria so mwana ajetangoroku airene gesare mugosi ndomo menyo mugonga ona sonya ngurwa sabana baitu baraserusa endiberera no mwa oyo yitire no yo kabere yitete nando mwana uri gusoma orache primary standard 7 rakibona abana baitu nari kubakani mbose kucha sendibeye kabere iye bwate ekabatire ntambe muntu no so tari kororokana ngori botere Gatembe TV kurasa nsemo ya mugonga asoro chiro mugonga asege ko Kenya ko bagekobera maritane nche Gilbert Kobi